Rhaub tshuaj zoo mob ncauj plab, mob plab ulcer lossis yog plab kem, lossis yog plab tsam los lossis yog muaj lub plab kev txhab na. Cov no pab tau kuv lawm mas kuv zoo zoo siab tshaj plaws lawm, rau qhov kuv lub plab twb mob los puag thaum kuv me nyuam yaus los li os. Mob puag thaum kuv yog me nyuam ntxhais los lawm na. Ces kuv niam lawv tsis paub nrhiav tshuaj rau kuv thiab ces kuv mob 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 ces thaum me mas kuj tsis mob heev os. Tab sis thaum yus loj zus loj zus tiav nkauj zus tiav nkauj zus ces yus mob mob plab ulcer mas noj tsis tau lub qhov kua txob. Noj tag ces yeej pais hoob nab nrov tsuag thiab, noj tag ces yeej mob yus lub kaum siab ntsim rhi mas cuag nkaus dab tsi lij hauv tuaj mas mob tiag tiag li. Mob tsis pom qab hais li. Noj tsis tau lub qhov kua txob, noj tsis tau lub qhov roj, noj tsis tau lub qhov qab ntsev li kuv. Ces thaum mob loj dhau lawm ces noj tsis tau lub qhov mov li thiab lauj. Qhov mov tawv mas noj tsis tau, mov nplaum los noj tsis tau li, mov txua noj kua dis, ua kua dis noj xwb los noj tsis tau li na. Thaum mob loj tshaj plaws tuaj ces kuv yeej xav tias tej kuv kawg tuag, kuv xav li ntawd xwb. Tab sis kuv tus husband nws ho yuav kuv rau lub sij hawm uas kuv mob mob ntawd thiab na. Ces kuv hais rau nws tias kuv muaj ib lub plab mob li ntawd es tsam nws yuav tau kuv ces kuv tuag xwb. Nws hais rau kuv tias kom kuv txhob txhawj, nws yeej paub cov tshuaj zoo heev los kho tau kuv, kuv txhob nyuaj siab. Es thaum kuv yuav tau nws ces nws muab cov tshuaj no kuv haus ces kuv cia zoo txog hnub no li na. Kuv tsis mob ncauj plab, kuv tsis mob plab ulcer, kuv tsis mob tej yam plab kev txhab ntawd li lawm na. Kuv noj mov tag mas nws tsis ua ib thooj ib thooj li yav tag os. Yav tag ces kuv noj mov tag ces ua ib thooj tawv tawv ntawm kuv lub kaum siab mas txawm koj tsis noj mov los koj xuas koj lub kaum siab yeej muaj ib caj niag tawv tawv nyob rau ntawd mas koj cev tes xuas thooj tawv tawv ntawd mas ua rau koj xeev xeev siab zoo nkaus koj yuav ntuav, ua rau koj qaub ncaug ntshiab los los no na. Ces thiab nws mob tsis tsawv rau koj nyob nyuaj nyuaj. Tab sis yog hais tias koj tsis noj mov li, koj haus dej rau xwb no ces kuj ok me ntsis. Tiam sis yog koj noj kiag ib qho ntsim kua txob ntsim rau lossis yog ib qho qaub, lossis yog ib qho hais tias qab qab zib no, lossis yog ib qho mov nplaum tawv, tej mov tawv tsawv mus xwb ces teeb npuab plab li xwb na. Tab sis zoo siab kawg nkaus li hais tias cov tshuaj no yog ib co uas nws pab tau kuv, ces kuv cia li noj tau txhua yam li lawm na. Kua txob los noj tau, roj los noj tau, cov qab zib los noj tau, ho cov qaub los noj tau tsis ua cas li na. Noj mov tag kuv lub kaum siab nws tsis ua ib thooj ntawm kaum siab, tsis ua li ntawd lawm na. Zoo siab tshaj plaws li. Muaj ua ib xej na, ua ib xej, muaj hnab dawb, hnab liab, hnab dub ua ke na. Ua ke tag nrho ces tag nrho peb pob ces yog 80 dollar na. 80 dollar ntawm no koj muab mloog zoo nkaus kim tab sis mas koj haus tag peb hnab no ces yuav zoo ces yeej zoo li lawm xwb na. Ces koj ua li ib niag tij laug hais kuv, thaum nws, cov uas nws tsis tau mus kuaj qhov txhia chaw mas nws tseem hais tias kim no, tab sis cov uas nws twb mus qhov txhia chaw los, tej yam nws twb hau hau kawg siab lawm twb tsis vawj rau nws lawm na ces nws tag kev cia siab lawm ces nws mloog tsis kim li os. Vim li cas ho hais li ntawd? Ua li ib niag tij laug nws tuaj yuav nws thiaj hais tias, o, kuv twb pais doctor, doctor nyuam qhuav ib nyuag xuas xuas kuv lub plab xwb, doctor muab koob hno hno kuv nraub qaum xwb, yog twb tsis tau muaj 1 xuab moos no, nyuam qhuav yog 30 nas this xwb na, es doctor yuav yog 400 dollar na, es doctor Hmoob lauj, twb tsis yog doctor Amelikas lauj, doctor Hmoob xwb lauj. Es li ntawd xwb es kuv los txog tsev tseem mob li mob, twb tsis ntxiv qhov twg tuaj. Es thaum nws hais li ntawd, yes, qhov ntawd yeej true no. Koj mus doctor ces lawv tej khab ntawd kim kim na, ces lawv kuaj koj ces lawv yeej yuav kim kim os. Ces yeej 30 nas this ces lawv yeej choj koj 400 dollar tiag mas. Tiam sis mas yog koj haus cov ntawm no no ces koj haus tag peb hnab ntawm no xwb ces koj yeej yuav zoo ces yeej zoo xwb. Rau qhov kuv tus kheej kuv twb haus tsis tau tag peb hnab li no na. Kuv haus tag cov hnab no ib nta ib nta xwb na, twb tsis tau tag peb hnab kuv twb zoo ne. Mas kuv tsis paub tias nej haus es nej puas yuav zoo li kuv thiab, kuv tsis paub qhov ntawd, tiam sis mas kuv muab rau neeg haus na. Ib tug txiv ntxawm ntawd yog ib tug mob loj tshaj plaws, mob tau 20 xyoo os. Tus txiv ntxawm ntawd nws hais tias nws twb haus ntau yam tshuaj los tsis vawj rau nws li. Nws noj mov tag mas nws lub plab tsam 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 au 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 mas nws mloog zoo nkaus li nws txoj pa yuav tu yuav tu yuav tu li lawm na, zoo nkaus li nws yeej pw tsis dhau hmo li. Tab sis txij thaum nws tau cov tshuaj no los haus tag ces nws mloog nws txoj sia loj kiag tuaj ces nws lub plab tseem khoob hlo ces nws lub plab nws noj mov mus ces nws mloog hais tias noj hnov tsau tuaj lawm. Ua ntej yav tag mas koj tsis hnov plab tsau li, koj noj mus koj tshaib tshaib plab, koj noj mus cas zoo nkaus mov pheej tsis mus hauv koj lub plab, zoo nkaus pheej nyob ntawm koj lub kaus siab xwb no na. Ces ua rau yus tshaib tshaib plab, nyuam qhuav noj mov tag koj twb xav noj ntxiv tiam sis koj noj tsis tau ntau li, noj ntau cas ua rau koj yuav ntuav thiab no zoo ntawd. Ces tus txiv ntxawm, tus brother ntawd nws haus ces pab tau nws, kuv zoo siab kawg nkaus, nws lub mas mob ntev heev, yeej mob loj heev os. Es ua li nws hais txog rau qhov hais tias nws twb mus nrhiav cov tshuaj es nyob rau tom tej tab laj Hmoob tod haus tag los tsis vawj rau nws li no na, es nws yeej tsis pom qab ua li cas li lawm. Ho kuv muaj ib tug niam laus, nws mob mob plab ces kuv hais rau nws tias kom nws kav tsij nrhiav cov no haus xwb, mus khawb cov no haus na. Nws yeej tsis ntseeg kuv li, nws pheej xav hais tias tej zaum lam dag los tes yog tes nws xav nws li cas. Nws yeej tsis quav ntsej li ces txog rau thaum nws mob heev heev lawm ces nws kuj tau mus nkag lawv cov company, yog npaum li xav es ua tshuaj na, Angels, Golden don't know, Golden baby, Golden don't know. Ntsa ntsa ntsa, hlub hlub nkaus hlub Golden. Sorry. So ces nws kuj tau mus yuav lawv cov tshuaj es lawv hais tias zoo mob ncauj plab los haus tib si thiab los tsis pab tau nws li. Ces nws thiaj li kawg kev ces nws thiaj tau nce puag pem toj siab, nws nyob Nplog teb na yom, kuv tus niam laus. Ces kuv thiaj kom nws nce lawm puag pem toj siab ces nws thiaj pais ces nws thiaj hais kuv tus phauj ces ob tug thiaj pais puag tom npab nauj ces ob niag mus khawb tau cov tshuaj no los. Ces kuv tus niam laus nyuam qhuav haus tau ob vas thiv xwb na, ces kuv tus niam laus cia li zoo li lawm ces nws thiaj hu tuaj qhia kuv hais tias ua Lig, rau qhov kuv lub npe hu Nkauj Lig no na yom, tab sis kuv tsev neeg lawv ces muab kuv hu Lig no xwb. Lig, kuv xav ntshe koj lam hais xwb no has, cas cov tshuaj no zoo kawg li. Kuv haus tau ob vij no xwb kuv lub plab txawv hlo ho kuv noj tau zaub mov no kuv tsis noj tag tsis ua ib thooj mob mob tsam tsam rau kuv lub plab ntawm kaus siab thiab kuv lub plab tsis muaj qhov tsam tsam au au nyob nyuaj nyuaj ntawd lawm na. Angel, be quiet. Ces kuv thiaj li tias, kuv twb hais rau koj lawm hais tias kom koj mus nrhiav haus, koj tsis nrhiav. Ces nws tias yaj zoo kawg nkaus li os. Ces nws thiaj li kam khawb ntau ntau tuaj rau kuv da. Ces kuv tus kheej ces kuv zoo siab tiag tiag pab tau kuv thiab. Kuv muaj ib tug phauj tus txiv yog peb tus yij laug na, kuv txiv tus muam tus txiv na, peb tus yij laug, nws muaj ib lub mob plab ulcer, mob ncauj plab los tau 18 lub xyoo. Es nws mob mob cuag dab tsi ces nws hais tias nws noj tsis tau qho mov tawv hlo li thiab, noj tsis tau kua txob, noj tsis tau roj li thiab no, ces noj tsis tau qaub li thiab. Ces kuv thiaj hais rau nws tias kom rhaub cov no haus ces rhaub haus tas ces nws txawm cia li zoo li lawm thiab. Nws zoo lawm mas nws zoo siab kawg li thiab. Ces kuv niag husband no nws yog ib tug mus ua tub rog nws tshaib tshaib plab ces cia li muab txhuv, cov niag txhuv nyoos los nyob nyob los dab tsi zaum zaum qhov ncauj pheej zaum li ntawd noj txhuv xwb kom txhob tuag xwb rau qhov tsis muaj sij hawm los ua mov noj li na. Ces lam ev qhov txhuv ntawd tau zom qhov txhuv ntawd kom txhob tshaib plab xwb na. Ces thaum nws noj noj ntawd ces nws kem cov niag txhuv ntawd lauj ces nws los txog tsev ces nws mob mob nws lub plab ces nws yeej xav tias xyov ntshe kawg tuag rau qhov mob heev tshaj plaws li. Ces peb niam pog thiaj li tau muab cov tshuaj no na coj los rhaub rau nws haus. Nws haus tau ib lub hlis nkaus no na, ces nws thiaj li zoo tus qab no. Ces kuv zoo siab kawg nkaus li os, cov tshuaj no tsis yog dog dig na, tsis yog dog dig, pab tau kuv tus kheej, cawm kuv tau kuv txoj sia. Yeej yog Vajtswv txoj kev hlub thiab Vajtswv pub rau kuv tau los paub kuv tus txiv na yom, ces kuv tus txiv thiaj li muaj cov tshuaj no pab kuv thiab. Ces kuv zoo siab tshaj plaws hais tias nws muaj cov tshuaj zoo zoo pab tau kuv lub ncauj plab zoo txog hnub no na. Es qhov kuv haus li no no mas nws tsis yog li cas, yog kuv haus kom pab tau yus coj khaub ncaws zoo zoo xwb. Rau qhov cov no mas nws zoo zoo ntaus cev thiab. Yog koj coj khaub ncaws tsis tshua zoo ces koj hauv coj khaub ncaws zoo zoo xwb. Ces kuv mas kuv yeej coj khaub ncaws zoo zoo lawm tab sis kuv xav kom kuv coj khaub ncaws zoo zoo tas li na yom. Txawm zoo zoo lawm los kuv yeej tseem xav haus ntxiv kom coj khaub ncaws zoo zoo li ntawd mus li na. Es hauv cov no no ces muaj kuv niam pog muab tau, muab rau cov niam tsev uas lawv tsis muaj me nyuam es lawv coj khaub ncaws tsis zoo es lawv tej thaum lawv yuav txog caij yuav coj khaub ncaws tab sis lawv pheej coj me me xwb na. Es pheej ua rau lawv mob mob plab mob duav, coj khaub ncaws thaum twg mas di ncauj dawb tag vim rau qhov mob plab mob duav. Ces ua rau tus niam tsev ntawd tsis muaj me nyuam li na, vim rau qhov coj khaub ncaws me me thaum xav coj ces coj me, coj tsis pom kab tib li no mas ces xaus muab rau cov niam tsev zoo li ntawd haus ces kuj pab tau lawv muaj me nyuam muaj coob coob tus thiab no. Ces kuv tus husband qhia li ntawd rau kuv xwb ces kuv tsis paub thiab, tab sis kuv tus kheej mas kuv yeej nco ntsoov cov tshuaj no txiaj ntsig hais tias vim yog cov tshuaj no pab tau kuv thiab vim yog kuv tus husband nws muaj txog cov tshuaj no thiaj pab cawm tau kuv muaj txoj sia hnub no na. Yog tsis li ntawd ces tej zaum kuv twb pab ua ib pawg av lawm vim rau qhov hais tias mob ncauj plab, mob plab ulcer xwb los yeej tuag tau os. Yeej tuag tau vim li cas kuv twb muaj cov phooj ywg mob plab ulcer lawv tuag lawm hos. Mob plab ulcer xwb twb tuag lawm hos, ces kuv paub hais tias yog kuv tsis muaj cov tshuaj no ces kuv yeej tuag ib yam nkaus vim rau qhov hais tias twb nyob rau qhov hais tias kuv twb noj tsis tau ib qho mov hauv plab lawm ne. Thaum kuv tab tom xam phaj tau nce nyob hoom yuav tuaj na, es kuv cov txheeb ze, kuv tus husband cov txheeb ze, es wb cov txheeb ze ntawd nrog rau kuv niam lawv na, lawv hau tej tug qaib loj loj los kuv yeej noj tsis tau ib ntshis li. Lawv ci tej qho tav npua daj rhuv rhuv los kuv yeej noj tsis tau li. Es kuv noj mov tsis tau li, kuv haus dej tseem tseem xwb na. Es kuv tus husband hais rau kuv hais tias txawm li ntawd los kom txhob nyuaj siab, kav tsij tuaj. Es kuv niam hais rau kuv tias, hais rau kuv tus husband tias tej zaum kuv tsis pub kuv tus ntxhais tuaj, cia kuv nrhiav tshuaj rau nws tso rau qhov nws sab dhau lawm, nws lub plab yeej tsis zoo li, yog xyov tuaj puas txog tim ko. Kuv txhawj nws dhau lawm, tuaj tim ko ntev luaj mam txog thiab tsam ib tsam nws tuaj hauv nyob hoom es mob mob nws plab xyov kuv yuav ua li cas. Ces kuv tus husband tias txhob txhawj, txhob nyuaj siab os, Vajtswv yeej yuav coj nws txoj hauv kev tuaj txog xwb, txhob nyuaj siab kiag, tso siab rau Vajtswv. Ces thaum ntawd peb tsis paub Vajtswv ces lam tias aw aw no xwb tab sis peb twb tsis niam paub tso siab rau Vajtswv xyov yog tso li cas peb thaj niam paub li. Ces kuv cia li tuaj xwb ces kuv tus husband hais rau kuv tias koj txhob nyuaj siab, yog hais tias koj yeej yog tus Vajtswv muab rau kuv ces kuv ntseeg hais tias koj yeej yuav tsis tuag li, kav tsij tuaj. Ces kuv thiaj tias tsam ib tsam kuv tuaj txog, ib tsam kuv tuaj txog kuv pheej xav tias tsam kuv tuaj txog ces twb mus hoo maum lauj lossis yog tuaj txog ces cia li ua ib pawg av xwb rau qhov kuv twb tsis noj mov li ntawd los tau ib vas thiv ntau na. Es kuv haus dej xwb na es kuv sab sab tshaj plaws. Ces kuv tus husband tias txhob nyuaj siab kav tsij tuaj ces kuv thiaj li ua ib siab tuaj lawm. Ces thaum kuv tuaj txog ces kuv hais rau kuv tus husband tias kuv tshaib tshaib plab mas koj hau ib tug qaib vov loj thiab hau ib co kua taub dag daj daj ntxim qab tau kuv tim Meskas koj puas muaj taub dag thiab. Ces nws tias taub dag mas luam taw lawm os, txhob nyuaj siab kiag no. Ces kuv xav ntshe taub dag tsis muaj teb chaws no no yom, kuv thiaj nug li ntawd. Ces kuv tuaj nws ua tau ib tsum mov ntau li ntau, tab sis kuv tuaj txog kuv twb noj tsis tau ib diav li na. Ces kuv lub ncauj plab mob ces nws thiaj li mus tshawb kiag tau cov tshuaj no los rhaub kuv haus tag ces kuv nyuam qhuav haus tag, kuv haus tag ib hmo ntawd ces kaj ntug kuv rov qab haus ces rov qab tsaus ntuj haus xwb na. Ces kuv feel kuv lub plab dim pa ntshua lawm ces kuv cia li nqhis zaub nqhis mov tuaj lawm, kuv cia li feel li tias yog muab cia pem, muab tso pem kuv mam los ua mas, muab tso pem mos mis mam los ua ntxiv. Muab cia pem. Pog tag nkuj. Thov txim coj me nyuam ces ke ua ke nthe me nyuam. So, kuv yeej nyuaj siab kawg nkaus li tab sis kuv tus husband muab tshuaj kuv haus tag ces kuv feel li kuv cia li nqhis zaub nqhis mov ces kuv cia li noj tau mov me ntsis me ntsis na. Ces nws rov qab rhaub kuv haus ntxiv ces kuv cia li tau zus tau zus tau zus ces nws muab kuv tu thiab, nws muab kuv tu kuv lub plab mos, muab kuv tej leeg ntawm tej nraub qaum tu tej ntawd thiab na, muab kuv lub plab tu thiab ces nws muab kuv haus thiab pheej tu ces pheej haus. Ces kuv haus tau peb vij xwb na, ob vij ntau yuav los peb vij los yog na. Ces kuv cia li zoo lawm ces kuv hais rau kuv tus husband tias, I think kuv tsis haus lawm, kuv zoo nkaus li kuv twb zoo. Nws hais rau kuv tias, thiab kuv feel kuv ntsia koj ntxiv koj zoo thiab rau qhov kuv ntsia koj ntxiv koj noj mov qab qab lawm na. Thiab kuv saib koj mas hnub ib thaum ntawd koj tuaj mas tej qho nqaij ntxim qab ua tej qho qab tos koj los koj yeej tsis noj li. Tam sim no na es kuv saib koj mas koj noj tag tej tug ncej puab qab loj loj mas tej zaum koj yeej zoo lawm. So kuv cia li nqhis ub nqhis no tuaj ces kuv cia li taij noj ub noj no ces wb cia li pab yuav ub yuav no los khuj noj tas li xwb na. Ces kuv cia li sim noj kua txob seb noj puas tau, kuv noj los noj tau lawm, ua ntej ntawd kuv noj tsis tau kua txob. Kuv noj tsis tau cov qaub li, noj qaub rau ces mob lub kaus siab tshaj plaws li. Noj kua txob los noj tsis tau ces noj tsis tau roj li na, noj roj thaum twg ces pais hoob nab nrov tsuag xwb na. Ces kuv yeej nyuaj siab tshaj plaws li, ces kuv thiaj li noj tau tej ntawd tag nrho ces kuv zoo siab tshaj plaws hais tias twb vim yog Vajtswv txoj kev hlub coj kuv los paub kuv tus husband thiab es nws ho muaj cov tshuaj zoo zoo pab kuv thiab. Tej tshuaj no los yeej yog Vajtswv ntuj tsim xwb thiab nws pab tau kuv ces kuv zoo siab tshaj plaws na. Es yog leej twg tab tom muaj ib qho mob na, li kuv hais ntawd na, kav tsij rau rau siab haus. Yog koj xav hais tias koj tsis muaj nyiaj yuav tas peb pob es koj xav haus ib pob xwb los tau, koj haus pob liab liab no xwb los tau na. Koj ob pob no koj tsis haus los tau, ho koj ho xav tias koj yuav haus kom tag nrho peb pob los yeej tau, rau qhov nws yeej zoo zoo ib yam nkaus li, tab sis mas kuv xav haus peb pob ua ke rau qhov nyias muaj nyias ib qho zoo lawm, ces haus peb pob haj yam zoo xwb. Pob ntawm no mas nws yog ib pob zoo thib ib ntaus cev yom, ob pob no mas tsis zoo ntaus cev tiam sis zoo mob plab ulcer plab kem thiab xwb, ces pob no kuj zoo mob plab, mob ulcer plab kem ib yam nkaus ces muab los xib xoom ua ke, xoom ua ke haus ces nws pab tau zoo heev. Ces kuv zoo siab tshaj plaws na, kuv kuj muaj ob peb tug phooj ywg coj mus haus tau ntshe plaub tsib hnub no, kuj muaj cov sau ntawv tuaj rau kuv hais tias pab tau nws noj mov tau thiab lub plab tsis tsam tsam lawm. Nej rau rau siab haus mus na, rau rau siab haus mus. Tej tug ces haus ntev kawg los ib lub hlis, tej tug kuj yuav thej li ob hlis peb hlis nyob ntawm koj cov roj ntsha hauj lwm. Tej tug ces haus ob vij xwb zoo li lawm, ho tej tug ces haus li ib vas thiv xwb zoo li lawm thiab. Nyob ntawm koj cov roj ntsha hauj lwm ceev los qeeb ntawd xwb. Ces qhov kuv haus li no mas kuv haus kom kuv lub ncauj plab nws haj yam zoo xwb. Nws pob liab no mas nws me ntsis iab qhiav qhi na. Ces yog koj xav hais tias koj yuav muab xyaw ob pob no haus no los tau, yog koj muab xyaw ob pob no lawm no ces nws tsis tshua iab heev lawm thiab os. Ho yog hais tias koj tsis xyaw no ces koj haus pob no nkaus xwb ces nws iab, nws yeej iab muaj ceev tsawv ntag na. Nws tsis iab iab theem qhov koj haus tsis tau tab sis yeej mus iab qhiav qhi nws muaj ceev tsawv thiab os. Ces yog koj muab xib ua ke li no lawm ces ok, yog koj tias ua teej koj haus pob no ua ntej koj mam rhaub pob no haus tom qab los tau ib yam nkaus. Ob pob no mas muab sib txuas ob pob no na. Ces koj rhaub ces koj tsis neej rhaub ntau ntau li os. Koj muab li plaub tsib nplais cov dawb no txuam li ob tus lossis peb tus cov dub no xwb. Ces koj muab li plaub tsib nplais cov liab no txuam thiab xwb. Koj muab ua ke kiag los tau, ces koj muab rhaub, ces rhaub kom nws npau npau ces koj haus thaum es koj tab tom tsis tau noj hmo na es koj haus thaum es nws kub lug sov so rau. Kuv tus kheej mas kuv noj hmo tag kuv haus vim rau qhov tias kuv twb tsis muaj dab tsi ne, kuv tsuas lam haus xwb os. Ho yog koj muaj mob plab ulcer plab kem tej ntawd ces koj yuav tsum tau txhob rawm noj mov, koj haus tag li ib xuab moos tom qab ntawd lossis 30 nas this tom qab ntawd koj mam li noj mov na. Es koj haus thaum sawv ntxov tav su tsaus ntuj, koj haus thaum koj lub plab khoob khoob, thiab tsis tas li ntawd haus kom kub lug sov so mus rau hauv koj lub plab os. Mas koj haus li ntawd li ob vij xwb koj yuav hnov koj lub plab txawv hlo tuaj na. Koj yuav hnov koj tau zoo nyob tuaj na, vim rau qhov hais tias koj lub plab nws nyob nyuaj nyuaj koj yeej paub tias koj zoo li cas os. Kuv ntseeg hais tias peb mob li ntawd ces yeej tib tus nab npawb ntau xwb os. Ces tsis tas li ntawd xwb, yog hais tias koj yog ib tug neeg mob loj dhau lawm no ces xav kom koj tus husband lossis koj niam lossis koj ib tug txheeb ze Thaum koj haus tag na, koj muab cov kua ntawm no na yom, tub tub tus ntiv tes coj los plhws koj lub plab na, plhws koj lub plab es muab zuaj ntawm thooj tav tawv na. Muab nws sab tes ua li no na, ua li no, ua li no, zuaj li no, zuaj li no, zuaj li no ntawm koj qhov tav tawv ntawd. Muab leev na, muab leev kom nws, koj tib leev no ces nws plam plaws rov qab leev dua plam plaws, koj ua li ntawd rau koj qhov tav tawv na. Muab qhov tav tawv ntawm koj lub kaum siab ntawd zuaj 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 qhov twg yog ua rau koj txoj leeg twg nruj nruj ces zuaj ntag. Ces zuaj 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 koj lub plab tag ces zuaj koj ob phab tav na. Ob phab tav tag ces zuaj koj lub qhov tso. Nej cov rhiab rhiab zuaj tsis tau qhov tso los kav liam, tab sis zuaj xub pwg na. Zuaj xub pwg ntawd tag rov qab zuaj koj lub plab ces koj haus rau thiab na. Koj ua li no ces koj zoo ceev tshaj os, tab sis yog tias tus tsis txawj zuaj es tsis txawj mov plab tsis txawj zuaj no ces haus xwb los tau no. Tiam sis kuv tsuas qhia vib thi rau nej li ntawd es kom nej cov uas ho paub zuaj plab los haj yam zoo rau nej kev zuaj kev haus thiab no. Nws yog ib co uas tseem ceeb kawg nkaus li. Yog tias koj muaj ib tug me nyuam me me, koj muaj ib tug me nyuam me me es nws ib yam nws tsis xav noj mov li na, thaum koj ntse tau ib tais mov rau nws, ib co zaub rau nws, ib co nqaij rau nws, nws pheej tuav ntsia xwb, nws pheej npuav qhov ncauj nws tsis noj li na. Tsis yog tias nws tsis xav, tsis yog tias nws lub qhov ncauj tsis xav noj, tab sis yog nws lub plab ua rau nws lub qhov ncauj ua li ntawd xwb os. Ces rau qhov nws lub plab tsis tshua zoo na, ces ua rau nws lub qhov ncauj feel like tias nws tsis tshua nqhis zaub nqhis mov, nws tsis xav noj zaub noj mov ces nws pheej los zov lub niag tais ntawd thiab nws ntsia xwb. Nws tsis kam noj li, koj daus tsawg diav nws npuav ntev nws mam nqos. Tus zoo li ntawd nws tsis yog tim nws lub qhov ncauj, tim nws lub plab na. Kuv ob tug me nyuam hlob mas nws muaj qhov problem ntawd. Xyoo tas los no thaum es nkawd yuav mus school na, mas nkawd tsis kam noj mov li lawm, ces muab mov rau pem ib yam mus tom school los ces tej hnub lawv cov zaub mov tom school mas tej zaum nws txawv cov yus noj tom tsev na, ces nws tsis xis, nws tsis xis ces nws tsis kam noj cov tod ces nws yoo nws saib plab ces nws lub plab cia li mob na. Ces dhau ntawd nws mus li ntawd tau ib hlis ces nws yuag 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 lawm, ob tug me nyuam yuag yuag ces kuv muab cov zaub mov rau nkawd noj ces nkawd yeej los npuav mov xwb os. Nkawd yeej tsis noj li, nkawd npuav ces kuv cem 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 kom noj los yeej tsis noj, hau zoo ntxias los tsis noj, cem los tsis noj. Ces kuv pheej xav tias ntshe txhob txwm tsis xav noj, kuv muab cem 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 tej thaum kuv tseem muab thaiv mauj tib si thiab kom noj los yeej tsis noj li. Kuv niag hlub thiaj tias tsis yog tim nkawd lub qhov ncauj na, yog nkawd lub plab na, rhaub tshuaj rau haus mas no ces kuv thiaj nco dheev txog lawm ces kuv thiaj muab cov tshuaj no los rhaub rau nkawd haus tag. Me nyuam ces haus li peb plaub hnub xwb na, tej tug ces haus li peb tag kis tej ntawd xwb os, ho tej tug ces haus peb plaub hnub ces nws cia li zoo li lawm. Ces kuv muab rau nkawd haus haus ces nkawd cia li zoo lauj, ces nkawd cia li noj mov tau ces txhua tag kis nkawd sawv los ces nkawd taij tias nkawd yuav noj mov ces muab mov rau nkawd noj ces nkawd noj vawv vo vawv vo os, nkawd tsis npuav mov li qub. Ces kuv mam ntseeg kuv niag husband cov lus tias, ub, muaj tseeb li kuv niag husband hais tiag, twb yog vim nkawd lub niag plab tsis zoo lawm nkawd thiaj li tsis kam noj mov li na, es nkawd thiaj yuag tag ces yog lawm no ces kuv thiaj li pom hais tias vau muaj tseeb li ntawd na. Ces nws kuj pab tau cov me nyuam, nws pheej tsis kam noj mov li ntawd na, nws pab zoo heev os tab sis mas me ntsis iab qhiav qhia os. Ces me nyuam tsis kam haus ces koj muab txhaus xwb na, koj muab txhaus xwb os. Ces yog ob pob no no ces nws tsis tshua iab na, tab sis xav kom koj muab pob no rau me nyuam haus os. Pob iab qhiav qhia no, pob no yog zoo thib ib na, ces koj muab peb pob no pab xom nws ke los mus rau nws haus los tau. Koj hais tias rhaub pob liab xwb los tau na, pob liab no mas tseem ceeb heev os. Ces koj yuav tsum tau muab peb pob los sib txuas ua ke los tau. Koj muab sib txuas ces nws tsis tshua iab heev lawm. Ho yog koj haus, koj rhaub pob liab nkaus nkaus xwb ces nws yeej iab qhia qhia ua nws koj feel like tias nws yeej iab, cov tib neeg uas tsis nyiam haus iab ces yeej iab iab rau koj ntag. Tab sis kuv haus tseem ok xwb os, ok rau kuv xwb. Kuv yeej yog ib tug neeg tsis tshua nyiam iab thiab tab sis mas kuv muaj muaj mob ces kuv niag hlub muab kuv yuam yuam noj tshuaj ces kuv cia li thev tau iab na. Yav tag los mas kuv mas yog ib tug neeg noj tshuaj nyuaj tiag tiag li. Iab qhia xwb ces kuv twb hais tias iab lawm na, kuv tsis kam, kuv tsis kam haus li thiab, noj tshuaj ua lub mas noj nyuaj tiag tiag. Thaum qhov tias kuv mob kuv lub ncauj plab es kuv pheej pais kaw kuv cov nkauj nram Vias Cas na, es thaum sawv ntxov kuv sawv tuaj mus kaw kuv cov nkauj ces kuv tsis muaj dab tsi noj ces kuv yuav mov nplaum los noj tsis tau na yom, ces noj tej qho yog ncuav, ncuav los noj nplaum kaus siab noj tsis tau thiab ces kuv cia li lam yuav cov niag dej qab zib haus. Tom qab no kuv haus tsis tau dej qab zib tab sis ua ntej ntawd kuv haus tau thiab. Ces kuv kuj lam haus li ntawd thiab kuv noj me ntsis fawm ces ok thiab. Ces kuv mob mob plab ces kuv yuav tau ib co tshuaj na, ces doctor muab tau ib xej tshuaj kuv noj ces kuv caij tsheb mus nram Vias Cas ces kuv pais kaw kuv cov nkauj no tab sis qhov chaw kuv caij tsheb ntawd mus txog rau puag tom Mws Fwm na yom, nej paub Mws Fwm nyob qhov twg ib co tsis paub ib co paub. Ces peb nyob rau tom Nuas Hais ces kuv pais rau tom Mws Fwm, ces txog tod ces nqis tsheb lwm tod tos neeg thiab ces peb tseem mam li pais nram Vias lawm no ces kuv tuav kuv qhov tshuaj ntawd es kuv xav thiab tias yuav noj thiab tsis noj no. Kuv nyuaj siab tshaj plaws, kuv tsis xav noj kuv cov tshuaj zoo mob ncauj plab ntawd, cov ntawd mas lam noj tswj kom txhob mob xwb. Ces muaj txog li xya yim lub, ces kuv tuav cov tshuaj ntawd kuv zaum nrog ib tug nais tsheb nplog. Ces kuv tuav rawv, kuv pheej xav tias yuav noj los tsis noj, yuav noj los tsis noj no ces kuv xav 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 li ntawd mus ti nkaus pog tom Mws Fwm. Deb tsis deb niam taub nplog co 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 hau hais tias, Ob, noob xaum, ua cas koj yuav mus noj tshuaj nyuaj tag npaum koj es yuav ua cas na? Kuv tias, Yog mas kuv noj tshuaj nyuaj nyuaj tiag es yog ib lub xwb mas tsis luaj twg tab sis yim lub no na es kuv yuav ua cas noj no? Noj ib lub tag kuv mam nqos ib lub, nqos ib lub tag nqos ib lub, kuv ua li ntawd lawm ces kuv noj tsis tau tshuaj tiag tiag li lawm. Mas thaum twg mob tuaj mas kuv mus hoo maum mas kuv yeej hais rau lawv tias kuv tsis noj tshuaj, kuv xum txhaj xwb na no ces nyob tim Nplog teb mas yog koj xum txhaj los lawv yeej txhaj rau koj li na. Tab sis nyob teb chaws Amelikas no mas lawv tsis kam txhaj koj hlo li. Koj twb mob heev kawg lawv mam li kam txhaj xwb, koj tseem mob tsuj tsawv ua no ces koj mus ces doctor yeej tsis kam txhaj ib koob tshuaj koj li lawm. Teb chaws no lawv tsis txhaj yooj yim, tim Nplog teb tias koj hais tias kom txhaj ces lawv cia txhaj, lawv tsis ua ntawd. Teb chaws no na tsim nyog txhaj lawv mam txhaj no yom, teb chaws no zoo li ntawd ces kuv cia li tuaj txog teb chaws no ces noj tshuaj li noj tshuaj xwb na, ces tsis laiv txhaj li lawm ces kuv tsis xav noj tshuaj ces kuv niag husband muab kuv yuam noj, nws nqa ib rab mias pas los mus zov kuv. Kuv tsis paub, rau qhov tias nws hais rau kuv tias kom kuv txhob tu siab rau nws, qhov nws ua li ntawd yog nws hlub kuv hab. Kuv tias kuv twb tsis xav noj tiag tiag thiab kuv noj tsis tau tiag tiag los nws tias kom kuv tsum tau noj no ces kuv lam ua tiag ua tiag ua tiag nqos. Ces nws pheej muab kuv yuam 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 ces kuv cia li noj tau tshuaj xwb na. Ho yav tag los ntawd kuv noj tsis tau tshuaj li ntawd na. Ces kuv cia noj tau tshuaj ces cov iab zoo li no los kuv cia li haus tau os. Ho nej cov uas nej tej zaum nyaj tsis muaj ib tug noj tshuaj nyuaj npaum kuv los. Iab qhov qhi na, iab qhov qhi li kuv hais nej, koj tsis nyiam iab ces nkaus ib iab rau koj tab sis mas kuv haus kam lawm ces nws tab tom iab qhov qhi rau kuv xwb. Yeej tsis yog xis ncauj tshuaj na. Ob hnab no mas qab xis xis ncauj tsw tsw tus ntxhiab ntxim qab os. Tsis iab li os. Tiam sis hnab no mas yeej iab qhov qhi niag pluas, pluas txuj txev na, pluas txuj txev. Tsis paub lus Meskas pluas no hu cas thiab. Nws pluas txuj txev ces koj haus ces koj yeej hnov me ntsis pluas tsawv rau koj lub qhov ncauj ho iab qhov qhi na. Cov cag na, cov cag ces liab liab os, cov kav ces dawb dawb lawm no. Ces cov kav ces tsis iab npaum li cov cag na, cov cag iab dua tab sis cov cag zoo tshaj no. Ces nej ntshai qhov iab no ces nej mam li muab peb pob no sib txuam ces koj thiaj tsis tau qhov iab, koj haus ces koj tsis hnov qhov iab iab lawm. Yog koj haus ib hom liab liab xwb ces koj yeej hnov nws iab qhi ntag na, ua rau koj yeej xyaum lais ua cas iab kawg sub no na. Tab sis kuj tsis iab iab theem qhab koj haus tsis tau na. Kuv yog ib tug neeg twb tsis nyiam iab kuv twb haus tau ces I think koj yeej haus tau ib yam thiab. Nws twb tsis iab npaum cov dib iab na, ok. Cov dib iab tseem iab tshaj ntawd na. Hem twb xav tau message nug tau, tsis tshuav ntau thiab os. Kuv tseem kom lawv xa ib co tuaj. Ces lawv xa ib co nyuam qhuav tuaj txog zoo nkaus hnub Friday, lub vij tas los no hnub Friday na. Ces kuv tseem tsis tau muab ntim hnab li, ces leej twg xav tau message nug tau na. Peb hnab no yog cov kuv muab haus xwb os. Kuv tsuas muab rau nej saib xwb, tab sis cov no yog cov kuv twb muab haus lawm xwb na. Ok, kuv los qhia nej li ntawd xwb, yog leej twg ho muaj mob plab ulcer, plab kem, noj mov tag pheej khov ntawm kaum siab tsam tsam, ua rau koj lub plab auv auv kub lug, thiab ua rau koj mus siv hoob nab, tej thaum koj mus siv hoob nab pheej ua tau tej lub tej lub li cov niag lub xib xwb na, es tawv tawv na, es koj ntsub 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 tawm ib lub los ntsub ntsub tawm ib lub los xwb no ces nws pab zoo heev qhov ntawd thiab os. Ces koj haus ces ua rau koj mus siv hoob nab zoo zoo tuaj lawm, thiab coj khaub ncaws zoo thiab. Nws tseem ua rau koj lub clean koj cov plab hnyuv, clean tej khib nyiab mus kho koj cov plab hnyuv zoo thiab koj lub ncauj plab kom nws rov qab txais zaub mov zoo. Ces support rau koj lub plab ncauj plab los tej plab hnyuv ntawd kom zoo xwb na. Ces koj muaj problem txog lub plab na, plab ulcer los plab kem los, kem zaub kem mov kem dab tsi los xij li na. Rau rau siab haus cov no, me nyuam mos ab nyuam qhuav yug los los yeej haus tau teeb nkaus tus laus na. Cov me nyuam mos ab nyuam qhuav yug los na, es nws mob plab raws mob plab tej yam ntawd na, los koj muab tshauv rau nws haus tau tib si thiab. Tiam sis pob ntawm no no ces twb ib qho, tus poj niam muaj me nyuam hauv plab tej zaum yuav haus tsis tau, haus ob pob no xwb. Vim rau qhov hais tias nws muaj qhov mus ntaus cev na. Koj haus pob no ces nws ntaus cev, koj coj khaub ncaws mas poob tej thooj khib nyiab loj li loj los thiab os. Rau qhov nws mus clean kom koj coj khaub ncaws zoo zoo na. Ces tej khib nyiab phem nyob hauv koj lub cev nws muab ntaus los tag nrho lawm. Tej zaub mov khub hauv koj tej plab hnyuv nws muab ntaus los tag nrho lawm. Ces koj tus me nyuam nyob hauv plab ntshai na. Yog koj muaj me nyuam hauv plab ces maybe koj txhob rawm maj haus na. Twb li no rau nej thiab os. Tsam ib tsam ces nej ho haus ho muaj teeb meem thiab. Yus tsis paub yom, yus tsis paub hais tias yuav haus tau los tsis tau, tiam sis mas kuv xav xwb tej zaum yuav haus tsis tau. Vim rau qhov nws muaj peev xwm clean tau koj tej yam khub ntawm koj tej plab hnyuv uas tej roj tej khib nyiab khub uas nws tawm tsis tau los li na, es khub koj lub plab, ua rau koj mob plab kev txhab tej ntawd na. Nws tuaj yeem mus clean tau tej teeb meem ntawd los lawm. Ces yog li ntawd tus me nyuam nyob hauv koj lub cev na, tsam ib tsam ho lam mus ntaus tau koj tus me nyuam thiab no na yom. Ces twb clean tau koj tej ntshav tuag es khib nyiab tej thooj loj li loj ntawd tawm los tib si thiab ces tsam ib tsam ho clean tau koj tus baby thiab. Yog li ntawd thiaj li xav hais tias tus muaj me nyuam txhob rawm maj haus no na. Yog ho mob ncauj plab no los haus ob pob no ua ntej, tab sis pob no ces xav tias kav liam tos tau me ab tag tso mam haus na. Ok, ces kuv los ntsib nej li no xwb, kuv yuav muab kuv tus xov tooj tso ntawm no rau qhov hais tias thaum kuv los qhia tshuaj pheej tsis nco qab li, tos nco kuv twb tawm lawm xwb, vim rau qhov hais tias tej thaum yus maj maj thiab yom, ces yus los ceev ceev xwb ces yus twb tawm lawm no ces tsis nco qab qhia foos li ces ib co niam tais lawv pheej mus thov lawv cov me nyuam sau ntawv tuaj rau kuv hais tias ua cas koj tsis qhia koj tus xov tooj li, peb laj laj mus txib peb tej me xeeb ntxwv, lawv los mus sau ntawv rau koj rau qhov peb tsis paub ntawv na. Es txhua zaus koj los qhia tshuaj thov koj qhia tus foos thiab lauj no na. Ces kuv thiaj li tias ok kuv mam qhia no, tab sis tos nco kuv hnov qab li lawm no na yom. Ces kuv los qhia rau nej os, kuv tus xov tooj nej mam muab sau cia na. Kuv tus xov tooj yog 651 206 2101 na. 651 206 2101. Es nej muaj dab tsi nej mam li hu tuaj nrog kuv tham tau. Ho yog nej ho xav tau cov tshuaj mob cancer, stroke, ntshav qab zib ntshav siab no ces message nug tau thiab, kuv twb order ntau tuaj lawm. Cov ntawd yog ib co uas nyuam qhuav tuaj txog xwb, tib neeg twb muab cooj yuav tag lawm na, vim rau qhov nws yeej yog ib co zoo heev li tiag. Thiab cov zoo mob hlauv hnyuv qhov quav tawm rooj lossis hlauv poj niam hlauv duav, nws tuaj txog ib co lawm na. Leej twg xav tau message nug tau thiab. Cov ntawd yeej pab zoo heev li, cov mob loj loj kuj siv sij hawm noj ntau me ntsis, cov mob me kuj noj tsawg. Ces cov ntawd kuv twb qhia ntau ntau zaus lawm ces kuv ho tsis los qhia lawm. Lwm zaus kuv mam rov qab los qhia dua, yog leej twg xav tau los nej mam message rau kuv xwb na, ok. Nej xav tau stem cell los message nug tau. Stem cell mas nws mus support koj cov cell xwb, ces tsuas yog koj muaj ib tug mob ces koj noj tshwj xeeb tshaj plaws mob ko taw vwm lossis yog cov mob ib ce mob laug mob tej leeg nruj nruj ntawm koj tej dab tsi ko taw na, ntawm sab plab hlaub na, nrog rau ntawm koj lub caj qwb los tej leeg nruj nruj ntawm koj nraub qaum, es tej caj npab es koj xav kom neeg muab zuaj tas li tas li lossis xuas nrig ntaus mas koj thiaj tau zoo pw. Mob ib ce mob laug mas stem cell zoo number ib kiag na. Qhia nej paub li ntawd, ces thaum koj noj zoo ces yeej zoo tus qab tiag tiag lawm na. Kuv yog ib tug mob leeg nruj ntawm tej ko taw thiab ntawm lub caj qwb na, mob tiag tiag li thiab kuv lub duav mas mob tshaj plaws vim rau qhov thaum kuv tau kuv tus me ab, tus tub hlob na, kuv lawv txhaj ib koob tshuaj yug me nyuam kom txhob mob mob plab no, rau qhov kuv mob mob plab kuv tsis txawj tau kuv tus me ab ces lawv thiaj txhaj koob tshuaj rau kuv ces kuv mob laug rau koob niag tshuaj ntawd na, koob tshuaj ntawd yog koob control kom yus txhob mob plab yug me nyuam no na. Ces kuv yug me nyuam mas ub zoo yug kawg nkaus, kuv thiaj hais kuv tus husband tias yog kuv yug me nyuam tsis mob li thaum lawv txhaj koob tshuaj no nws cia li tawm zoo zoo los xwb mas yug tsawg tus kuv twb yug, tab sis tus thib ob kuv tus husband tsis pub kuv nkaug lawm, nws hais rau kuv hais tias koob tshuaj ntawd nkaug ua rau yus mob mob laug mas cas pes kawg kev mas nkaug xwb, yog tsis li ntawd ces txhob nkaug no ces kuv tus thib ob ces yug mob mob plab thiab mob tshaj plaws, zaj plab yug me nyuam peb yeej paub mob npaum cas ces kuv taij nws hais tias kom hais doctor los txhaj koob tshuaj ntawd mob laug los tsis ua cas, tsuas yog txhob mob mob kuv zaj plab ntawd xwb. Kuv niag husband tias no, yog koj hais lo kuv lus ko rau kuv thiab ces kuv tawm khiav lawm, koj mam nyob koj ib leeg ntsiag to hauv ko xwb na. No ces kuv thiaj li tsis pom qab hais lo twg, kuv taij thaum twg ces nws hais tib los hais tias yog koj tseem hais ntxiv thiab ces kuv tawm khiav hoob no lawm cia koj nyob koj. Kuv tsis xav kom koj mob laug yav laus na. Qhov kuv hais no tsis yog kuv tsis hlub koj, yog kuv hlub koj na. Kuv tsis xav kom koj mob laug na. Es ntawm no yog Vajtswv tsev na, nws txawj mob yeej txawj zoo na. Ces kuv pheej mob mob ces kuv tos nco xwb tau thiab na yom. Ces kuv thiaj tsis tau mag koob tshuaj ntawd, tus me nyuam thib peb kiag xwb kuv rov qab taij dua kuv niag husband tsis kam ces kuv thov Vajtswv tag zog pab kuv. Ces kuv cia li ua tau thiab, tus me nyuam thib ib mas mob tiag tiag, tus thib ob los mob tiag tiag, tus thib peb no ces yeej mob tshaj plaws tiam sis mas yus paub hais tias yus tau me nyuam no ces yus tsis txhob mus quaj quaj los los vab vab tus niag ua, txhob mus quaj quaj no mas, koj quaj quaj ces koj pheej qw pheej quaj ces cov niag nerve lawv mam meem txom no yom. Ces kuv yeej tsis quaj tsis qw tsis ua suab sab li, mob npaum cas los ua ntsiag to, ua xwb tus thib peb os. Ces cov niag nerve tu kuv lawv ces hais rau kuv tias peb tu, peb muaj neeg coob tus tuaj yug me nyuam mas koj yog ib tug uas nice tshaj plaws li, mob npaum cas los koj yeej tsis quaj tsis qw li mas koj nice tiag tiag no na. Tab sis lawv tsis paub hais tias twb yog kuv lam ua tiag ua xwb na. Es mob tshaj plaws li thiab, tsuas lam ua xwb na yom. Ces peb cov niam tsev peb yug yug me nyuam ces peb yeej paub tias mob npaum li cas na yom. Nyuaj tiag tiag li na. Ces kuv mob laug vim yog cov tshuaj txhaj kom yug me nyuam txhob mob ntawd ntag. Ces txij thaum kuv txhaj koob tshuaj thib ib kuv yug kuv tus tub hlob ntawd tag los ces kuv mus tseev qaib ua dab tsi los xij li os, kuv khoov tib pliag zoj, twb tsis tau muaj 10 nas this kuv hnov kuv lub duav mob cuag nkaus li, es xyov yog tsis paub hais li, mob tiag tiag li lub duav. Ces kuv cia li sawv los ncab dua ib pliag kuv mam rov qab mus dua. Ntxuav tais diav tej ntawd, koj ntxuav ntxuav ib pliag los twb mob nraub qaum lawm, ho koj coj koj tej me nyuam mus da dej tom hoob nab xwb los koj muab lawv txhuam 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 tib pliag xwb twb raug koj npab twb raug koj duav tag li lawm no na. Tab sis tam sim no kuv tsis yog tus ntawd, tsis mob lawm rau qhov kuv noj stem cell pab kuv qhov problem mob laug mob duav ntawd na. Kuv zoo tiag tiag li os, tu qab hlo lawm ces kuv mus ntxuav tais diav los yeej tsis mob li lawm. Yog tias koj ntxuav ib hnub no mas nyaj yuav mob thiab, tab sis nyaj yuav mob raws li niaj zaus mob yav tag xwb, nws yuav tsis yog mob li koob tshuaj txhaj mob laug npaum ntawd na, yuav tsis mob npaum ntawd ces kuv zoo siab tshaj plaws thiab kuv muaj ib qho problem es mob sab ceg mob zoo nkaus li cov niag pob txha mob tob puag hauv kuv cov pob txha tuaj na. Kuv tsis paub hais li uas xyov nej puas tau kheev mob li ntawd na. Muab pob xeem xaum nej saib tso kuv hais nej, kuv muab pob xeem xaum pov twg. Kuv pheej noj noj xeem xaum ces kuv muab pov twg. Kuv noj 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 pob xeem xaum ces kuv cia zoo kuv sab ceg uas mob puag thaum kuv me nyuam yaus kuv mob los ntawd. Kuv nyob tom no, pob no na. Kuv mob li kuv hais ntawd sab ceg mob los tau puag thaum kuv me nyuam ntxhais ces yeej mob los lawm os. Mob mas nws tsis mob tias mob mob theem qhov koj ua tsis tau, tab sis nws mob tau xeeb xeeb txob. Nws mob puag hauv koj tus pob txha tuaj xwb, mas tseev leej twg xuas nrig ntaus los tsis zoo li. Txawm koj yuav xuas tes zuaj npaum cas los yeej tsis zoo li, tiam sis mas thaum lawv zuaj ntawd ces koj feel koj xav tsaug zog lawm, rau qhov tias koj feel zoo nkaus koj better na. Thaum lawv tab tom zuaj xwb koj mloog na, mas koj xav kom ib tug neeg siab zoo zoo es hlub hlub yus los volunteer es los zuaj yus sab kav ceg ntawd, ko taw plab hlaub ntawd kom nto ob peb xuab moos li na. Tab sis yeej tsis muaj leej twg kam ua li ntawd li, kuv niam kiag xwb na. Kuv niam twb nyoog no mas kuv niam twb tsis kam zuaj, kuv niam zuaj ntev tshaj plaws 15 nas this xwb kuv niam twb sab, kuv niam sab tes, kuv niam twb tsis kam zuaj lawm. Xuas nrig rau xwb, xuas nrig rau los yeej tsis zoo li. Ces kuv kom kuv cov brother lawv los muab ko taw tsuj sawv tsees saum tsuj seb puas zoo. Lawv me me xwb na yom, lawv muaj xya yim xyoo xwb, kom lawv sawv tsees saum tsuj los tseem tsis zoo. Ces nws mob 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 li ntawd ces kuv noj, nyob tim Nplog teb ces kuv noj lawv cov hu tias cov tshuaj pas las pas xes, noj cov ntawd rau kom loog xwb. Ces kuv tuaj txog tim no ces mob li ntawd ces thaum twg mob heev heev ces kuv noj Amelikas cov tias Advil rau xwb. Ces kuv noj rau ces loog ces ok thiab no xwb os. Tab sis txij thaum kuv tau los paub cov stem cell no ces kuv noj ces kuv cia li zoo txog hnub no, kuv tsis noj li lawm los yeej tsis mob li na. Tab sis kuv qhia rau nej hais tias txog txij kuv zoo kuv tsis yog noj sim os, kuv noj tag li thaj tsam li 2 los 3,000 dollar na, kuv mam zoo na. Tsis yog dog dig os, yeej tag nyiaj ntau thiab. Es nej cov nyuam qhuav noj li ib nyuag ob pob, nyuam qhuav noj plaub tsib pob xwb nej tias tsis zoo no ces nej tsis to taub txog kev noj tshuaj. Kev noj tshuaj nws yeej siv sij hawm na. Koj muaj ib tug mob los lawm ntau xyoo koj yuav tsum tau siv sij hawm lawm ntau hli thiab ha. Ok, ces yog leej twg muaj mob ko taw vwm lauj lossis yog mob ib ce mob laug lauj los yeej noj tau, mob raum tuag li ntshav los noj tau tib si, yeej pab cov coob coob tus neeg lawm. Cov mob loj loj cancer, stroke los yeej pab coob coob tus neeg lawm. Tiam sis yog txog txij nej yuav noj kom zoo pab tau nej cov cancer, stroke ntawd no ces nej yeej tag nyiaj ntau ntau na. Nej yeej noj tag ntau ntau ces kuv thiaj li muaj cov tawm tshiab no ces cov no yog cov uas pab tau ceev tshaj os, hais txog cancer, stroke ces pab tau ceev tshaj na. Ces qhov cov no no mas nws mus kho zoo yam li cov cell xwb os. Ces cov no ces mus kho kiag tus DNA lawm no na, ces cov no zoo ceev dua thiab cov no kim tshaj thiab. Tiam sis cov ntawm no no ces mus kho cov cell xwb ces mob nkeeg loj ces tau noj ntau siv sij hawm. Tab sis cov ntawm no no los yeej tau noj ntau siv sij hawm ib yam nkaus, tiam sis nws kim thiab zoo ceev zog no na, zoo ceev zog cov no no xwb na. Cov no mus support cell, cov no mus pab koj tus DNA no, nej yeej paub DNA yog, o, ve ve ve. Ok, li ntawd xwb, xyov me nyuam txib me nyuam dab tsi li lawm, tau mus pab me nyuam thiab tsam me nyuam quaj tom tod tuaj thiab. Peb cov niag coj coj me nyuam no mas tsis zoo los nyob online li na. Rau qhov koj nyob twj ywm mas ib hnub tseev ib hnub nws kuj tsis ua cas rau koj thiab no lauj. Tiam sis thaum twg koj los online mas mommy, mommy no tas li tas li. Nej cov muaj me nyuam nej yeej paub tias zoo li cas yom. Yeej zoo ib yam nkaus li na, ok. Tsis muaj neeg zov ces yeej zoo li ntawd na, ho cov muaj neeg zov lawv los nyob tau ntev ntev mas vim lawv muaj niam pog muaj txiv yawg muaj tus ub tus no zov, ho kuv ces niam pog los kuv, txiv yawg los kuv, niam los kuv, txiv los kuv xwb, rau qhov kuv niag husband nws busy na, nws busy ces nws tsis khoom thiab. Ok, li ntawd bye bye, leej twg xav tau dab tsi nej mam li message kuv, nej muaj question dab tsi nej mam message rau kuv na, ok. Es thov txim thiab, coj coj me nyuam ces nws yeej yuav muaj nrhoo nrhoo li ub li no los thov sawv daws ho zam txim thiab na, ok. Li ntawd, bye bye.